ces kom nws thiaj qab ntses. Koj txhob las kom qab ntses kiag os, tab sis tso kom nws ib nyuag qab ntses. Las me me rau, yuav no xwb. Tso ib pliag li 5 nas this ces coj mus kib. Cov no yog cov hmoov uas koj coj los nphau na, koj mam kib na. Koj txhob muab nphau kiag rau hauv, ok. Muab nws hliv rau ib lub tais no. Koj muab nphau kiag rau hauv yog tsis zoo. Muab nphau li no xwb, ok. Koj nphau kiag li no xwb. Tab sis kuv lub tais no me zog lawm. Koj muab nws nphau li no xwb ces nphau li ntawd cia na, ok. Tib pliag ces koj mam li kib, roj kub koj mam kib os. Kib na. No na, koj muab thaj tsam li 15 mus rau 20 lub kua txob coj los tso hauv txuj khib ho ib pob qij na yom. Los yog tias plaub lub qij loj na ces koj muab tev ces koj muab tso hauv no ua ke nrog yam kua txob. Ces tso tsev thiab piab nuas rau kom qab na. Qij liab no no ces koj muab hlais hlais na, koj muab hlais hlais zoo yam no tas ces koj coj los tso nrog cov tom lub txuj khib uas koj tuav tuav ntawd. Koj muab coj los hliv nrog cov no ces muab nws tuav na. Koj muab coj los tuav nrog cov no na, muab tuav nrog cov no, koj tsis tas tuav kom mos mos, ok. Koj tuav me ntsis kom koj paub tias ok nws ib nyuag tias tuav do ua ke xwb yom. Vim cov no koj yuav coj mus kib ua ke at the same time na yom, koj coj mus kib ua ke tib lub sij hawm na. Ces koj thiaj muab coj los kib, koj thiaj coj los tuav me ntsis li no. Qhov no ces nws muaj thaj tsam li ob, yog koj measure na yom, nws muaj thaj tsam li ib cup thiab ib half na. Koj cov no na. Ok, koj tsis tas tuav kom mos mos li kuv hais li, tuav li no xwb nws yeej tau lawm. Cov qhiav, cov no yog qhiav na. Cov qhiav no koj muab kaus kaus cov tawv tawm na, ok. Koj muab nws tsoo kom mos tsawv na, ok. Vim koj tsis tuav, koj muab tsoo kom mos tsawv tsawv. Tsoo li no xwb. No ces koj muab tsoo tau los ces nws muaj thaj tsam li ib half cup na, ib half cup. Yog koj muab measure na yom, ces muab tsoo kom mos tsawv tsawv li no na, ok. Cov khoom koj coj los ua cov sauce na, ok. Ces yog koj nij li phab tab tham ntawd, koj nij cov qhiav yom, koj nij half cup qhiav nrog rau ob cup cov hauv paus qij liab, qij thiab kua txob yom, muab tuav nrog ntsev thiab peb nuam. Ces maj qham thiab, cov maj qham no yog cov lawv tov tau yom. Cov no ces yog koj tso ces, ces koj nij cov maj qham no thiab yom, cov no cov lawv tov tau na. Cov no no ces yog koj siv ces siv ib nrab ntawm lub can no na, lub container no, ok, siv ib nrab xwb. Los yog tias thaj tsam li ib cup xwb. Yog koj nyiam tsis tshua qaub yom, ces koj siv thaj tsam ib cup xwb. Ces cov soy sauce no thiab cov seasoning sauce no nrog rau cov panda pem no, cov oyster sauce no, ces nab pas yom, nab pas kuv nyiam qhov no, rau qhov nws qab ntsev ces koj ua koj tsis tshua tau tso ntsev na. Ces sugar thiab, koj siv ib cup sugar tso rau cov chicken pem no na, cov chicken soup base no, ces ib cup sugar. Ces yuav li ntawd xwb, yog rau cov sauce no yom. Koj siv thaj tsam li ib 1/4 cup na, oil, oil dab tsi los tau, yog ntawm koj nyiam. Thaum koj kib na, tso ntsoov tso qhov cub yau yau na. Tso qhov cub yau yau, ces kib kom cov no siav na. Michael, txhob qw na. Cov qij no yom, cov qij kua txob koj kib no siav siav na, ces koj tso cov qhiav rau na. Cov qhiav coj los ncuav rau. Kib cov qhiav rau kom es cov qhiav koj pom tias siav thiab tso, ces koj mam li tso cov sauce es cov coj los xyaw no thiab os. Ib cup sugar coj los tso rau. Ces muab do do kom cov txhuv nkawm no yaj na. Ces thaum koj kib cov txhuv nkawm yom, kib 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 ces kom cov qej thiab cov txhuv nkawm no nws muaj muaj heev na. Kib muaj muaj heev li no lawm, ces koj kib ntev loo os, tab sis koj tso hij loo na, rau qhov cub kom yau na. Ces cov maj kham, cov maj kham ces koj nchuav kiag ib haj na rau qhov nws muaj ntsis qaub. Hauv qab nws cov phua, cov saum toj no yog cov phua. Koj nyiam kom qaub qaub na, yog koj nyiam kom qaub no ces koj nchuav ib nrab ntau, nyiam kom ib nyuag qaub tsawv tsawv. No ces yog cov puv vub ntse, no yog tias cov hiav kaw li no. Cov no ces cov mint nrog rau cov basil xwb, thiab cov nplooj mab nau na. Cov no ces yuav coj los tso nrog rau cov sauce os. Nab pas na, cov no nab pas ces koj tso thaj tsam li 1 teaspoon. Cov no yog cov Golden Mountain seasoning os, 1 teaspoon thiab xwb. Kuv tsis measure tab sis nws yeej muaj thaj tsam li 1 teaspoon os. Ces cov no yog cov soy sauce, cov sweet soy sauce. Ib yam nkaus thaj tsam 1 teaspoon. Ces cov no yog cov Panda oyster sauce na. Cov no no ces koj tso ntau zog, cov no koj tso 1/4 cup na, ok, los yog ib half cup, ib half cup kom nws thiaj ib nyuag nyeem me ntsis os, kom koj cov sauce ib nyuag nyeem me ntsis nws thiaj ntxim qab na, thaum koj coj los do, koj coj los ywg koj cov ntses na. Koj cov sauce na thaum koj muab do kiag yom, koj cov oyster sauce ntawd, cov ntawd ces koj yuav tsum tso thaj tsam li ib half cup es kom nws thiaj muaj qhov nyeem nyeem na. Thaum koj coj los do nrog koj cov ntses na, ok. Ces yog thaum do tas li no cov sauce rau hauv lawm, ces tso koj cov nplooj nplooj no rau xwb, koj cov niag herbs no. Cov no mas tso rau kom tsw qab xwb na. Kom qab ces yog cov sauce lawm, tej no ces yog tso kom tsw qab xwb. Yog koj nyiam kom me zog los koj txhoov kom koj muab nws hlais kom ib nyuag me zog, tab sis kuv nyiam kom nws loj qhov no ces muab coj los tso rau kom koj pom tias nws zoo nkauj xwb, thiab tsw qab xwb ces kuv hlais loj loj xwb. Tab sis tos kom muag zog ces mam muab tua. Ces cov sauce yog thaum nws ua tiav tas yom, koj tsuas ua kom cov niag dab tsi cov basil ub no ntawd muaj muaj yeej muaj me ntsis yom. Ces koj muab tua ces tso pov lub kua txob rau hauv ces coj los ywg no xwb na. Ywg li no xwb ces nws yeej qab qab los. Li hais ntawd yog koj nyiam kom qab zib zog ces add sugar me ntsis ntxiv rau xwb, yog koj tsis nyiam no ces yuav li ntawd xwb. Tab sis qhov sauce no yom, koj ua ces nws tau thaj tsam li rau mus rau yim tus ntses na. Koj nyiam sauce no ntau ces tso kom ntau xwb ces nws yeej ntxim qab lawm.